Nkuko nabikubwiye, je ntabwo nzokwigira ndaguterera. Ikintu cyose uzokwipfuza uzombwire, nzokigukorera. Wow chéri, ndaryohewe cyane. Jewe Dani, hari abakobwa benshi banyihenda ko bipfuza urukundo kuri jewe, mugabo jewe urukundo rwa umutima wanje nawe uhaye wewe. Niyo mpamvu ata mukobwa n'umwe nokwigira nk'urukundo atari wewe. Bébé, ndagukunda. Nanjye ndagukunda n'umutima wanje wose kandi urabizi. Ndizera neza yuko wewe uri umumarayika Imana yaremeye jewe ngaha kuri ino si, kandi ndizera neza turi kumwe n'Imana ibintu byose bizogenda neza. Bizogenda neza, chéri. Kuri iyo ndiko ndakuraba wewe, iyo ndiko ndakuraba gusa no guhaga ca mpaga. Ah, chéri. Yego, nukuri. Uno munsi ndifuza kugusohokana, ucagura akabari kose wifuza, uno munsi ndagusohokana. Daniyeli, Daniyeli, akabari kose yifuza umusohokane, uze aho nahere ndakurondera, ndaguhiga ngo nze umpe ration, mugabo je urandekura nkamara iminsi 3 utandungikira ration, utazi ngo bimeze gute. Ariko nukuri mwananje Daniyeli, wowe nukuri so wawe yafuye avuze ati uze urafasha nyoko wawe, urabona ko nibereye umukecuru sinkishoboye kwironderera, hama ukaca uguma utuna mu dukobwa ukibagira nyoko yakwibarutse. Mwana, ma ration nitahira. Wumva mu maso, ndavuze wumva mu maso n'agakecuru ntunze hajya muhira. Agakecuru utunze muhira, ndagukecurirwa ko nza kugusaba ration ngo ndakuve mu maso, sindakuva imbere utampaye amahera, nanjye ndashonje. Wowe uguma urya ayandi uhebera abakobwa ngo ama ngo ndakuve mu maso, mpa amahera yo kurya hama ngende. Ariko wewe urashobora kunkiramo, ndiko ndaganira n'umumarayika Imana yandungikiye avuye mu ijuru, sawa? Uwo Niwe ndiko mumarayika? ndaganira nawe. Ubu ni umumarayika, umumarayika asumba jewe nyoko nakwibaruka. Ubona Musa aho utangwa gutonda iminkanyari. Daniel, wowe naho uvuga ngo ndiko ndatonda iminkanyari, jewe ndi nyoko ko bimera kose, narakubyaye. Igisigaye ma ration nigire, je ndamaze kuba umukecuru, sinkishoboye kwironderera, mpa utwo dufaranga nigiye hama nce ndakurekera uwo mumarayika wawe wirirwa uranyicisha inzara, ukibagira ko nakubyaye nkagutwara mu nda amezi 9, ubu uriko undutisha utwo tumaraya ugenda uratoragura mu ibarabara. Ndagute? Chéri, je ndi maraya. Mama, urabona ukuntu uriko urababaza umumarayika? Bébé, umviriza, umviriza, umviriza. Ikosa ukoze niryo kubabaza umumarayika Imana yandungikiye hano ku isi. Mara rimwe, kabiri, gatatu, wambaye mu maso. Mama. Nyaruta, uramva amaso, urumva amaso. Wa mwana wanje arageze aho ugorora ukuboko. Mvuze ati mva mu maso, ntiwumva ndiko marirana? Maya mahera nigira, nanjye sivanga utamaye mahera. Uragenda. Inzara iranyishe. Umviriza wa gakecuru we, niba warambyaye si ngombwa uze uraza kumaramaza impande y'umukunzi w'iwanjye. Mva mu maso, nyarutsa, mva mu maso, ntiwumva? Urabona n'ubu cyenda ndagusange muhira ndakubera amaso. Bébé, hora, hora, chéri, chéri, hora. Ukundana Ah, ah, n'abakobwa no, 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 bangahe? no, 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 chéri, umva, ndagusabye utekane, sawa? Ndagusabye utekane, simbona uri kurarira, bébé. Chéri, hora, ariko hora, bébé, hora, ndagusezeraniye bine ko bitazosubira. Sawa. Chéri, Sa? Icyasige kiri. Ariko chéri, hari icayi cari gihari. Eh? Nta cayi cari gihari. Wowe wakurikiwe. Kwanza nari nakubwiye gute? Ariko chéri, none nuzi yuko ata mugabo arya umushusho mu gitondo. Eh, ko nari nakubwiye gute? Sa nakubwiye ko tuza kubirya saa sita. Eh? Eh, none saa sita tuza kufungura ikirere. Chéri, twari dukeya, urabona ko raje nosa, chéri. Nari nagerageje kuturya kugira umwana aze kurunga amabere bere. Nijye sinakubwiye nivyo tuza kurya saa sita. None saa sita tuza gufungura iki? Ariko chéri, nari nibaza kuzana ibindi kubera twari dukeya gose. Eh. Niko wari witeze rero. Nyumviriza, ubu n'amahera nifiti kandi saa sita ntegerezwa kurya kubera nabikubwiye. Ariko chéri. Na vya chéri ryaje nahejeje. Chéri, basi mbaye. Reka kumfata. Chéri, vuga bwiko ibasaba nyine bakumve. Aba bana ntibatwumve, reka batwumve kubera nivyo wakoze sinanakubujije. Chéri, chéri, umviza basi, turihangana twese basi saa sita tubwire. Kubera bamaze guhaga je nce nizara saa sita rero. Ngo basi tubereze mu Sasa turumvikana rero biriyo ndani. Chéri, niba bidahari mu nzu. Uca utaha. Nivyo muramaze kuvyoza, chéri. No tujya twinjira mu nzu gukora iki rero? Ingo basi ndakubwire. Reka Chéri, kumfata. tumarire mu Kwanza ubu rero uca ufata kiwe iby'iwawe utaha. Mama, nibiki? Mama, nibiki? Eh? Urumva musaza warankubise kandi nisonzeye. Numva rero kumusaba. Aho uza kubitwa ni kubera mutumva yaramwumvira ntibari kukubita nk'umwana raba rero. Mama, none ko wasigaye akubitwa rero. Chéri, vuga basi bukebuke, chéri. Reka reka sha. Aba yaguhoye iki rero, yaguhoye iki? Urumva jewe maze kabiri na cyane imbabura inzara yari. Ine nande bakwanga kubakubita gute? Genda gusaba muhungu wanje ration, cyasanga aretse agakobwa kari aho, nagize ndamubwira ati marashi inzara Mama, basi iranyishe. reka kuraba, reka basi Sindaguha. kurira, reka basi kurira. Rero wabonye rero mama reka gupfuka. Yankubise kandi nisonzeye, njya Wisonze? kuryama, njya kuryama. Reka kumfata, nakubwiye. Nyumviriza rero, nyumviriza, mama wawe ari ujya musaza ari asigara agasanga yahejeje niba mbona ati ndakubwira ati ibyo byo tubijya saa sita ugaca ugasanga wabifunga. Mukwe. Ubu rero mbonye ingero na mama wawe mukundina, fata utwawe. Mama, reka basi kugumurira. Mukwe, jya ntucurire. Nyumviriza rero, nabi. nyumviriza. Nimba ijoro iri kurajya muri uwo mwanya Mama. ni uko bari Ibyo ari gufungura umukobwa wawe byose yabiriye uko uranyumva kubera uburoho bw'iwiwe iyo mama ntacyo mfise icyo noguha wowe ntiwibandanyirize, ariko nawe ndakubwije ukuri nazo siga ikintu ngaho ngasanga wakiriye uzoca utaha iwanyu. None uremera mfe n'inzara? Shaka ufe, shaka ufe na kare ejo nari kurya umukobwa wawe yabiriye byose. Mvira mu rupangu, reka kurobeza nabihari n'umurongo imbata, taha iwanyu. Nandabire. Injira mu nzu, injira. Byasigaye byo basi. Nakubwiye ko yabihejeje iwawe, sindagukeneye ngaho. Mama, basi. We ndakuvuna hama nawe nje tuce duheze. Daniel, aho wumva umeze neza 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 kuva aho twabaniye ngaha? Urumva ko umeze neza? Meze neza nyine. Oya, ntubone nazindutse, nazinduka we n'icyago, ntubone nashyize ndagutera izindi nkuru zose. Ndafise ubutumwa bw'iwawe. Ubutumwa nyabana? Ubutumwa mfise bw'iwawe, nyoko yantumye, yarashikiye muhira, nukuri kw'Imana arantuma. Mama? Ego. Wo ngaha nyene? Ego, nyoko wawe nyene, nyina wa Daniyeli, nyina wa Daniyela. Nukuri kw'Imana wikebuka, umuvyeyi ararushe, ararushe cyane. Ararushe, aruje ni? Ararushe kubera ko ntubone ngo so wawe yarapfuye. Urya niwe muvyeyi musigaranye, harimo so wanyu, harimo nyoko wanyu, harimo vyose. Izo ngeso wadukanye zo kutubanye ko wewe uri umukobwa ufise amabere abiri, uriyumvira umuvyeyi icari cyo kweli? Ndakubwiye Shantara. Banza urindire, sindaheza. Izo ngeso wadukanye ukazana umwana w'umuhungu mu nzu y'iwanyu, so yubatse, nyoko yubatse, urazi uwo muvyeyi icari cyo? Mugomba mumurire hejuru, azoyishwa n'intuntu cyangwa uzoryoherwa ubonye ari umusazi mw'ibarabara? Bizokunezera? Iyo ndero nihe? Naho ubwo bumaraya bwoba bwagufashe, mwogera mugahurira mu mahoteli, nico bayubakiye, ariko apana mu nzu iwanyu. Uko no kuyasha agaciro. Ubu yariko arishima ati buca ndonka inkwano, buca ndonka abakwe. Nawe utanguye kuza urazana aha mu nzu aha ubana na basaza bawe na nyoko wawe, wumva ivyo bintu uzovamwo iki wewe? Ntubona ko ukiri muto, ugire wiyishe wewe. Ndakubwira ikintu kimwe, Shantara, aho ubusutwa neza bwagufashe, urashuha ngo uje kubwira jewe uyo urashuha neza amaguru yawe ndiriri n'imbere ngawe umuryango, cyangwa uje guhamura ibintu kuri jewe? Mwana wa mama, turi mu rungamwe rumwe, naguhanura. Nimba Naguhanura. ubusutwa bwagufashe. Mbwira iyo ntumva. Shika ngenda. Mubwire. Tumuka wa mwakuwe, mva hejuru we, ivyo birakuraba wewe? Na musaza wawe. Inde ni? Uza wubaha n'abantu bariko baraguhanura. Ni mu amahoro mu Ivyo ariko arakubwira nuko urabyumva. Urazi ko n'umunsi uzoba uri Iyo ku rugo ndebwa utangira iwawe umufisi. bigoranye ko uzorondera musaza wawe akaba ari we. Arandeka, ndamurondeye jewe, sinzamurondera nawe ntaza ndondere. Ko Nina kurondera ko mara n'igitambisha aho wenda ufise inda wewe yishushe. None wari ndayifise, birakura, ni gwawe, ni gwawe urayikorera. Umviriza, ujya muhungu ntuzajyane akubita mama, urumva? Nta kibi na kimwe cyo ku Ahubwo ni isi basigara bamukorera bene uyu bene uyu. Ni kumusekeza Ariko neza. umuvyeyi ararushe. Ararushe, ingo umufashe amagorwa. Umviriza, Ingo umufashe ndakubwira wumve agakobwa, ububabare. umviriza ndakubarira ibyo uri kuri paratura, wiparatura, wiparatura. Nimanyagura. Nzogukorera akantu hamwe uzobabara gusumbya uko mama muriko muramubabaza, kandi ndakubwiye ko nzobikora. Daniyeli bawubaha abasaza bawe. Iyo umuntu ahimbye aza guhimbira ku muntu, genda. Daniyeli, Iyo. Daniyeli ujya ari musaza wari mu gishingo ca so, mu gihe se atakiriho si mukuru wawe. Ni mukuru wanjye. Ujya ari mu gishingo ca so. He, nubwo mushinge ca nyanya kandi ndakubwira. Umukobwa wa mama, uri umukobwa. Ndabizi. Usoba wicaye. Ndabizi. Ufise amabere abiri. Ndabizi neza cyane, ndabizi. Urakwiye Uko kubaha winyigisha. nyoko wawe. Mu myaka izoza biriko biraza, umunsi watwaye inda uzomenye umubabaro w'umuvyeyi. Haguruka, genda, mbaze ibyo. Uriko uranyirukana iwanyu. Genda, genda. Sawa, nyirukana. Genda hariya. Ariko navuga. Gene kameze. Yeee! Ubuntu bwigira abamarayika baje bava mu ijuru. Nubona we waje natekereje uno munsi nakukwere. Ambaye zose mbeme zakunaniye, ndagusekeza utazigize neza. Ah, nubwite mbese kare mukavuze kazonkorerako. Kabiri nzoka soko amazi ashushe. Daniyela, Daniyela arampagije cyane. Ngira none bigenze gute? Mvuye iwabo niruka, ankwirikiza amabuye, ankwirikiza ubutebe, intebe nari nicaye katse kuyintaka. Byagenze gute none ntawe kugira ngo bige bishike iyo hose? Urabona kuva nyina se wiwe apfa, nyina wiwe baramuturubitse, baramufashe nabi umwana wa mama. Ahubwo nturi mu kuja muri rujya rugo, Darisi si umusheri wawe, ugomba ubivemo. Reka kumva none gute byagenze, bimeze gute? Jewe nyina we yaranshikiye, arambwira ati uri mu runganywe rumwe na Daniyela, shukura genda umumpanurire. Asigaye akubita nyina, arashwanira nyina bene ujya Daniyeli. Wobabona umuvyeyi ntundiramurembeje, nagiye ngongeye kumuhanura mwana wa mama, ndishuje icyatumye nemera kuzoja guhanura. Ugomba rujya rugo ntuzoruhonyere, ni mu muriro, ni Sodomu na Gomora ukuntu bajya barabafasha umuvyeyi wawe. Beni, ndagukunda kandi turubahana. Umbwiye kumuheba Darcy, sinibazi uwo muriro nzowujamwo, ndawote, ndiyemeje kuja kuwota. Jewe shantare nivugira ku bintu ndahabonye, ku bintu ndahabonye. Kiri kiri kiri. Uzoba umbari. Iko bizogenda kose, ibyo wabonye uko bingana kose, je ntegerezwa kujayo. Ikindi naco, sinzoshobora kwemera kujya mugore bamuturika bigeze nk'uko. Ujya muvyeyi sha umutima mwiza yifitiye, ariko agira yishwe n'intu ntugira abana biwe bazoryoherwa nyina yakuye impuzu ari umusazi mw'ibarabara. Tano. Ico nzi coco uko nzohava ngira ibibazo, nanje abana nzovyara bakazohava baba ibirara nka ba se wabo na ba nyina senge. Ah, se we ntumushiremo, se we ndamuzi. Ndavuze nka ba se wabo. Ba se wabo na ba nyina senge, ariko nabikwemereye nje nzogendayo. Ahubwo ndagiye, ndakwiye kumurondera Darcy tubivuganeho, kuko sinoshobora kwemera kuzovyara abana b'ibirara jewe. Igishime uzoshobora wewe. Nzovugana na Darcy, hama nawe avugane na ba Daniel, avugane na Daniel, bose bivuganire bobo nka famille yabo. Ujya gahagera afise ico avuga. Kubera honyene yasohotse ngo aravuze yo yamuzibije gute, yarashikiwe ka Daniel kamwambiriye kure karamuzibisha. Ndumva je nyene, ndumva ubwo ndavuga uwo ni musaza, wo mu musaza nje ni shage. Ono umva, reka ndakureke, hari ibyo ngiye gukora muhira. Ico nzi cose n'umusidasi turaza kubyivuganira. Shagenda urondere ugerageze. Emwe, nzogerageza, ndazi ko bitazokwanga. Shana ngiye kuryama nahaswe kiza ubutumwa nabushikanye. Imana ikujya imbere. Mu butumwa nabushikanye aribaza. Hodi! Dafo! Ninjiye mu nzu, cavuga ngo basize amahera. Uyu mukecuru mwana wandetse ko agora. Daniela! Oui. Niyo nzu yanyu kuyinjiramo mwese no kwitaba hakiri kare. Ni sawa senge. Ni sawa Daniela. Urakomeye. Yego. None ntangaho ga mwana. Ntabwo urumvise ko nibwo ndahamagara kuri. Sinari mu cyumba, sinakumvise. Cyangwa wari ufite bya bintu nyene abubu birirwa nama ngo nimba ari amaputeri. Nimba ari Amayekuteri urashyize mu matwi, umuntu aguhamagara utabanje gukora ntabwo. Turareba shantu turabishiramo mwana. Ndazi bitera ingwara. Bijya bintu muje muri shinga abazungu, bijya bintu batuzanira ngo bya kisasi. None si byo bigezweho ubundi ho. Hama inkuru yawe kimomo ngaho mu isiti. Nta hantu ahantu hose bagwana ni ngaha, ahantu hama induru ni ngaha mu rugo kwa Davorota, ngaha kwa mu rugo kwa musaza. Ndumve mwarabaye ivomba, arabahereye ivomba, muriko murafiki. Reka senge, aha n'amabanga ni hamwe nyine ubona ufata umutima ugashira kumva ikiziriko ukabona kwihangana. Waza amabinga tuboneye ngaha. Ne nk'uwo mama wanyu ntarahinduka kweli? Haguhinduka ahubwo bitera bikomera. None mwebwe muramaze kuba abana bakuru, kuki mudashobora kwicarika mama wanyu mu nzu mukamwereka yuko mutakiri inzoya? Ndiko ndabikubwengera nubwo wontahura, mama ntashoboka, ntashoboka, yarananiranye. Aha twirigwa inzara. Mama uramuzi ni assassine. Ahantu utubone ngo two turigira ngo induru ngo iki, ibyo ngaho biragoye. Ni hamwe nyene n'Imana yihorera ibi biti n'aya mabuye byoza biravuga n'ukuri kw'Imana, byo bikatuvugira. Aha turagoye senge, n'ukuri kw'Imana, aha twirigwa inzara. Mama ngaho kugira ataha tumubonye ngo turashima Imana ayo tuboneye hano, ukuri kw'Imana. Je mbona nibaza n'Imana yandemeye iki. Mama ntashoboka, ni hamwe nyene tubura rero tugenda tugaca dupfira ngaha tugafuta, umunsi wese muzasanga twapfiriye muri ino nzu. Na musaza wanje yagiye hageze. Ega ntimwumve kibondo, naho aho musaza wanje ari ntatekanye kubera izindi uri mumukurikiza. None ndakubarire, byarase umuvyeyi yanse kumuhanura, basi umucisha agakoni. Rahira. Mukamukutira mu nzu. Ntabwo nibyo bisigaye ubu rero, ni ukumwegerana neza tukamukonya kuko nashoboka. Ntashobora kugenda kubamara amazi. Ujya n'inkumi, uba uri inkumi nawe n'umusore, abakwe abakazana batigeze gutaha muri uwo muryango. None ninde azotwumbira uru rugo n'ingeso za mama wanyu? Dafa ari hano aradukoreye. Oya, ni dafo nyene. Mwebwereye ico nicyo naho basaba, nimugerageza cyangwa je nzoze ndamwihanire. Oya, uzoza kudufasha twe twananiwe. Ne mwana ni Sivyo? Muze muramukutira mu cyumba, apana mwibarabara. Akomye induru nawe? Akoma induru namwe murayikoma, mugaca byerekana yuko ari mwe barabakubita. Ntimuze mukubitire mwibarabara kubera ubutegetsi bwobahana. Nta tegeko ryemeza ko umwana akwita umuvyeyi. Muze muramuhushurira mu nzu, iyo ndero muyimuhere mu nzu, asohoke byose byaheze. Ni injya ziboneka. Mukumukutana muze muramufunga umunwa. Tumubonye. Canke jewe ndafate ingingo ya nyuma, nze namukure mu rugo kwa musaza wanje, agenda akurikira abo habara biwe, agenda amameza umuryango wiwe, apana umuryango wawe. Oya se, uzomujana twamuhaye indero, twamushishuye n'amahara afise mu maso, niyo atazotwibagira. Muze muramukuta mu maso kandi abitwara akerekana isura iraboneka ko toyinyegeza. Mugabo ku gisusu ntiyokura impuzu ngo yerekane, mu mugongo ntiyokora. Ngo muze murakora ikintu mushyira mu bwenge. Amasenge hariho abantu aba babiri bariko barashigikira idafu, Nowe na Darcy. Aha ntituvuga, tuvuze gusa hamwe na Daniel, ewe badufatira hejuru mu kirere, tukababara bikatujya mu mutima. Jewe n'ukuri kw'Imana, hamwe nyene muri ico nogira jewe mba ngari mba narakoze ikibi. Erega nibyo mutamenye mana, kuva kera abo bana babiri mengo aba umugore n'umugabo bagabuye abana. Wewe na Dani mwatuye so wanyu mumeze uko. Twe turi ku murongo, turatumbereye. Mugabo Noella na Darcy ntibashoboka. Kuva kera mengo bari baragabuye abana. Wowe na ujya na mushika bameze uku kuri nyina wiwe, baramutoye. Ndetse buriya nowera nuko kwimara menga wofuma wicara, menga nibigugu, menga nibakwije, ndabihweze nkabagwiza n'ubusa. Bajya bobo bareke, bareka. None Nzogenda. basi gira icyo Tuzohura. udufashije ni kuri kwimana, kuko je ngaha ndabona turabangamiwe. Reka manze nce kuri abo babiri. Nde? Batabo. Nande? Nowera na Darcy. Mbanze ndabashire ku murongo, ndabereke ko nyina wabo ndazi icyo nzikorera, ndabereke ko nyina wabo ibyo arimo arakora bariko baramushigikira mu mafuti, mbereke inzira bakwiye gucamo. Kandi byase nawe muzobakosore bose. Dapfa wowe ni kumushira ku nkoko yanjye. Reka nzobanza ngerageze kuri abo abaze babiri. ngo bavaga basanga nimba ngene yigeze menga ni mene yo munsi kandi aguherekeza ibibazo batwiye. Aho nciye hanura, aho nciye hanura, nanjye bingeze aha. Ugende shaho. Ma musaza wanje Sama abu. Sawa. Mahoro. Ugenda unyaruka rwose kandi umengo nanjye nanjye wawe dukora. Shanarenge kwa Simona mama hera yanje arambye uno munsi saa 10 ngende kuyatora. Mva rero mukwe, ndakubarira. Wewe n'ukuri ndakuzi neza, ntabwo uri umugabo n'iryo. Hari ingorane ziri mu muryango, sinzi ko nawe urazumva. Ego, ndiko ndazumva kweli. Daforoza yananiranye, arataha mu ijoro, arigenza uko utariko, araturubika abana. Nkaba numvise yuko umugore wawe Nowera ari wamushyigikiye muri izo ngeso. Bime mabukwe, we bime. Mba ndakubarire. Eh. Kanagara, ugenda ubwire Nowera areke kujya kwiganza muri ruriya rugo, yigisha nyina we w'ingeso mbi, amushyigikira mu mafuti no mu mabwa nyina we ariko arakora. Ndazi ko uba utaraba umugabo w'inganzwa. Umugore wawe ni ukuri, genda umwihanize ubuzima wa mama we wabayemo. Ndibaza ko nawe atagashaka kuba ni umugore w'umugabo, mama we ni umupfakazi. Genda ushyire umugore kwa wawe. Ni impamvu ari igihe mama we yaje muhira, sinari nzi ko baraganira, bambonye baciye banuma nico kurakoze. Ndazi wewe. Ngego koko we nikindekere, ndazi ivyo nza Gerageza ko kugukorera. Abaje nzifatira ingingo. Sawa. He, ego mama. Mama Prince. Sa. Ino ngaho. Ntibikiriwe kuturatera imbere. Nahuye na nyogosenge wawe, ivyo yambwiye nagahomera buno. Senge? Ego, urazi ivyo yambwiye, eh? None je bimenya gute nabibwiye? Nyumviriza, icya mbere na mbere wazi ko kwihanize ishaka nyoko wawe ngaha. Ah chéri, none Icyo, nyumviriza, sindaheza kuvuga, zishaka nyoko wawe ngaha. Chéri, je nibaza ko ivyo vyaheze, chéri, none Nyumviriza rero, nakubwiza ukuri rero, nyoko wawe asigaye ashika saa 7 y'ijoro, saa 8 y'ijoro, asigaye afata abakuru bawe nabi, n'urya mushiki wawe n'urya butoyi wawe w'umukobwa nabi. Ni ukuri amaririza, si nyogosege wawe abimbwiye. Chéri, senge yamye amwanga mama kuva kera, yamye amwanga gose. Niba nyogosege wawe yanga mama wawe, aca kwanga nawe, aca kwanga nawe, eh. None chéri, hari umunsi senge uramubona aza ngaha burya ko atanyanga? Eh. Ko atanyanga aha? Nyogosenge wawe ni n'umusazi rero kubimbwira jewe, jewe nahejeje nk'umugabo. Chéri, numva je uriko uranca intege burya. Ndiko ndaguca intege. Nyumviriza rero, kuranyuma ingeso mama wawe afise nizo wowe ufise zirutana intagondwa, eh. Ariko chéri, ivyo bintu uriko uravuga basi niwo vyihutsa. Sinovyihoza kubera je biko birambabaza, eh. Cake umunsi umwe yaragenda yarasaze, muko muraganira na mama wawe, mumbonye mwaciye muhora mwariko muvugana iki, eh? Yaha, none hari ibintu bini birebire niho umwana na nyina baganiriye iki? Eh. None umwana na nyina baganiriye iki? Nyumviriza rero, nk'umugabo wawe je nahejeje, mwazobona kandi mama wawe ngaha muzoca mujana. Ariko chéri, none ugomba mbeho nafise umugenzi, nafise noza kunda? Abagenzi n'abakongera ko na nyoko wawe, kubera ingeso mama wawe afise sishaka no kuzozijamwo. Ngira aho nahuye nk'umugabo wawe, je nahejeje. Navyumvise. Sawa sawa. Sawa. Urazi mukazananje ingene nari nazigiye ndagukunda. Iminsi yari haciye mama, ariko ntacyo gusa nako nabibutse, nayigarutse kubaraba. Ashungize neza n'ukuri, urabona nkaha jewe amagorwa ngorewe muri uru rugo, abana barangiye, barangiye, bararenze. Ubu nta mwana n'umwe ayumvira uretse gusa umuchéri wawe, nawe nta jambo agira muri bo. Baranyiriza inzara, birirwa barankubita, wonganyiye amagorwa yanje wese akaca afata akantu. Nyumvire, none aba bana banje nje nabyaye, nababyaye canke nabo natoye mw'ibarabara? Kumva mu kazi ayo magorwa yose mva mfise aha, rero inzara iri mu kunyica. Kuva ejo sindacanyumva, birashonje inzara, ntiworaba. Mama, wihangane, ku isi niko bimeze nyine, aba ari ngombwa tujye turahura n'ibagiye buto. Ariko jye sinahura ukuntu abo bana bawe baba bakugira umutima bigeze iyo hose. Ntibanyubaha ngo kubera ndi umukene, mama wanje, kubera ntaronka amahera ndabasimira amanyama. Wibaza barya abagabo bazima n'abagore bazima nije nkiriwo kubasumira, kandi ata n'akazi babona. Jewe umukecuru ngana uku, nije noja kubaronderera? Ahubwo hari hageze aho nabo baja kurondera bakaza kumfasha. Mugafashanya. Aho inzara irankubita, bafise amafaranga, ntihagire n'ikintu na kimwe bamfasha. Mama, bisa ntaje, ariko hari udufaranga duke nari mfise, reka ndatuguhe urebe basi nawe ukantugura kugira ngo ufungure. Yo mana yanje, ngire nkumbuye agatoki mana, ncangura agatoki nshiramo utuvuta n'agatomati. Gusa si menshi, ariko ndazi uraza kugira icyo ukoresha. Mana. Ndagura ngaha kene mumeze. Daniel. Uhori manzi, uhori mama he. Uriko urariganira ingorane zawe, iki n'iki, uko uri kuri agufasha, ari yatajya agomba kubakira, hari stock, hari amagunya y'imiceri n'ibyo agomba kuzanira ngo agusumire wewe. Ari muzopfa mwumva murushe, mupfa n'ubukene n'iki. Kubera iki? Inzara, uko ubuta inzara kuri uyu rega nta byinshi afise nawe nyene. Nimba uzi ko amafaranga ari ayiwanje, mpa amahera yanjye. Tora ubwo bucafu bwawe muci kugenda. Dani, uri mama wawe, ariko uzi urabimenya ko ari mama wawe. Hari abantu ibyawe benshi babayeho mugende. badafise abavyeyi None ibyo- bifuza kugira abavyeyi, ariko wowe uramufise, ucafise amahirwe yo kuba umusigaranye, ukaba ushaka kumufata nabi bigeze iyo hose. None ushaka mpindurire? Tora ubwo bufaranga bwawe. Ndayatura ko nje nzi ko ntabwo. Ego. Mbure mukazana nyihere. Yo, urakoze shande kuzana agatoki ngaha. Uje he? Ivyo ni ibiki uriko urakora wewe? Ibi ni ibiki ushaka uriko urakorera mama wawe? None ubona ari bihe? Ubona ari bihe? Ntuze kwiganza hano. Ibyo ngaho ubirekere abo ngaha nyene. Ariko ntiwohisha n'isoni. Nibiki? Ingeso ukayihisha. Nibiki? Ntabwo ndiko ndiga. Nayo ndamuha kwanza, bisinabire nayo ndamuhereza. Muhaye mahera. Nayo ndamuha. Ngaya aneza ni benda nanga 5000 nayo ndamuha. Urasa ubwira nayo ndamuhereza. Mbere aho uza widegesha kuri musaza jya umuronde aho utakujagapa, ntuzoze ngaha, uje ngaha niwitwengeshe ngaha. Umva, we uri Darcy, uri Daniel, censhi kimwe cyo cudoza. Ndabizi uriko urabigisha. Icyo ndiko ndakubarira, nzohaza mama wawe ni mama wanjye. Ndagutwenze. Darcy ni umushari wanje, ategerezwa kuhajya. Wewe Nyene. dupinge, shiraha shiraha. Nta n'impamvu- N'abantu bose cyabyo Nta n'impamvu yo kwirirwa turapinge, gusa ndiko ndabikubarira. Kandi ubu no gushishura neza wewe kuboma neza. Daniel. Hafi nawe. Nibiki kuri chéri wanje? None shira ni Kuri chéri wanje. Bivuga iki ngaha? Umviriza. Shinawe. Siba. Shinawe. Ugira upinga na jewe, ugira upinga na jewe. Je mpinga nawe. Niya. Nawe. Umviriza, nihanganiye byinshi. Ndakura, ndakura. Umviriza, nakubwiye. Ndakura, ndakura, ndakura niyo ndaya. Nihanganiye byinshi. Wihangana wareka. Ibyo uno munsi byovyo singiye kubyihangana. Eh, je mfata uko wishakira jewe. Singiye kubyihangana. Ugeze kuri uyu. Ndashindariherana. Umviriza, ugeze kuri uyu, nihanganiye ibya mama. Niki uyo niki? Umviriza, usuri namukore. Wegenda nyene, wegenda navyo ushora ibyo. Usuri namukore ze ku rutoki rumwe. Namaze kumukora ko nahejeje. Ugiye gupfa wewe, ndakubwira. Ndamuhereza wewe. Mvuze muhama. Dekura. Amanyama mukobwa wanje. Anaza ugukubitira imbere ya chéri wawe. Twarandurana, twarandurana wowe umwana wewe. Uwo ni umusazi. Wowe 100. Uwo ni umusazi. Chéri, ngo twigiye, rekana n'uwo musazi. Nimushike mugende mu rumogi. Ntagaruke ndakumena umutwe. Aha ni mu rugo cyangwa ni mu muriro? Jewe. Tugende. Mwarifatiye abandi, jewe. Ndakumena urwo ruhu. Ndakumene nawe, ndakumene ngene mu maramba n'ubususu bwumye ngene bumeze iyo myaku. Hola. Uri ngaha? Ibi navyo ni bibi. Kubera iki mushobora gusiga umwanda ngaha? Mubi iyo nze n'umumarayika wanje agasanga ibintu nkaha by'ubucafu nk'ibi, ubona byaragusiguriye. Gahunda yabigumije ngaho. Ninde yabisize? Byashe cyane y'amahembe 1000. Inde? Byasema mwasigaje ngaho. Yeye atonere ngaho igitoki. Aca bitanga nimba agiye kweteta hiyo numbaza. Hatsi ko nayo nkumbuye igitoki. Ningaho yabisigiye ntiwabihosha. Wagitetse canke? Yabihishije, biri mu nzu. Biri ndani? He. Ndabige n'inyongera ijeko. Hewe. Ahubwo ramunzanire mbere n'isaha. naguteye inkuru. Haje guca ngaho uwo muriro. Bicara Wumva umbarire. umuriro. Bicara umbarire. Umuriro wamenga ni shetani bamukorokeye mw'isi. Umuriro mwacanye? Bazi nduyihejeje guca ngaha. Yandi na. Bari gusanga umutwe ngira bawumenye wanganya ukuntu nabaye kwipambanira jeje nyene. Ninde agira kubiri? Darcy. Mupfuye. Nimba yakwengwetanye na bwa buhuku bwa hariya ngo nabasheri babo numbaza zana ngaha ngo bagize ngo bahereze ngo mbakora heza amafaranga mama. Aho rero mama yatanguye kwibaraguza, ropoka ropoka ropoka, menga ni za nziya zara zo mu kibira, uravyumva? Ngo inzara yamwishe, ngo ibikini nkiko turamujyagagura. Ndabwira mbe mama gaho ko ukuwitesha isoni, kuko abantu bose uwihereza amenyo, abantu bose ubabwiye amakuru nk'ayo bariko baramufasha, ngo mama ndayamwaka ku nguvu bwa buhuku bwavara, ngo bugeze ngo bushize ko manyama. Jewe ndamubwira ati abuye no gufyonda ukava ngaho uri kiziga. Mugana aho ndakwizeye. Jewe? Ndakwizeye vraiment, kutaba akanyazi uba akanyagi fresh. Urabona bakoreye bose n'abakunkumuye basiga ngaha ndumva. Mbizero ndaguhimije ako gatoki yatetse tukarye n'isosi twugunyuze, urumva, n'agasafuriya koza. Ngo nari ubundi buhinga ingene yanteye ishavu, bazi ibintu naheje kunkorera. Kandi ikindi naco, Darcy maze igihe kinini ndiko ndamwihaniza gusubira kugukora ko wewe umwamikazi. Wazi ibintu Umwamikazi, hey. Wazi ko fingo yarampaye ngo jya kwijana ngo nari mushishima nde yakajya agahugu kiwe ndari mwomeka. None nk'ubu wa muceri wawe iyo yaza agasanga amadodami, azi ko uri umwamikazi wiwe, vyari kugenda gute? Byagenda gute nyine ngo namara iminsi niyogaranye mu nzu, maze muravuga ati ngira si yagiye gutembera mu miryango duzanye. Ngo nkwere uno munsi nta kwarura, tubirira mu gasafuriya, uno munsi nta kwarura.